C'était 120 fidèles, tous de même accord, persévérant avec elle, louant le Dieu fort. Soudain dans la chambre haute, le feu descendit en langue de Pentecôte, gage de l'esprit. Christ notre maître, Qui bénit, aujourd'hui remplit mon être. tu viens remplir mon être de ton Saint-Esprit. Christ notre maître, Christ notre maître, c'est toi qui bénis. aujourd'hui remplit mon être. Tu viens remplir mon être de ton Saint-Esprit. Jonah me for